Bhí botún a láiseal Etalán fí rochainalacha amsire chud go na cúisina gur tharla Timpiste Etalán a Cork trí blianóchain was a séir sa Timpiste. Fáiltíomh tuarascáil faoin tionóisc ón éad imscrúdú éarthanáiscí in neomh. Lótas sa tuarascáil freisin nach rá údaráis airtheisiil na Spáine ag déanamh muirsú éfachtach ar a ggólacht as sa Spáin a bhí i mbun na heisiilte. Maríoch séir nuair a dimig an Tetalán de chuid Manx tú den rúdbhealach agus é géirigh tuirlingt ag Airfort Chorcaí i mí fearan na blina gábhíle sa héindiúg. Deir an tuarascáil a fáil siach in neomh, ná thógan chrú na drochanílacha aimseire san áireamh. Bhí ceo traum i gcarcaig an bhaidan sin. Chomáile sin de bhain an pilóta leas as unraháil eisiúmpathe atá coscathe fad atá Etalán san Aeir. De léir ag an fisrúcháin nach raibh go leor sosa feite ag an gaptéin Jordi Lopez ná ag a chófilóta Andrew Cantle sal a nachas siad ar dúlgas an bhaidan sin. Ní raibh Lopez ina chaptéin a chuir feadh ceithre lá agus ní raibh a chuid tréála críochnathe ag Cantle. De tháinig go leor lugaí muir seoireachtach an solas sa tuarascáil freisin. De bhain an Tetalán le cólacht amháin, bhí cólacht eile a reachtáil na heitilte agus bhí an trío cólacht a díal na decédaí. Ach ní raibh aon bhuir seoireacht siúl ar an teirehí seo ag rialthóir ar theistil na Spáine éisa faoi mar bachóir. Deir an tainad imscrúdú airthanáiscí go raibh príomh spruch amháin acu sa bhfiosrúcháin seo. Ní leis an AIU meánna chuir duine bí sa timpiste seo ach bhhailinn timpiste mar seo críocha chor leo. Anis tá aon bhla díag déanta sa tuarascáil ag géirigh chin tú nach dar loig i le héad a ríis. Tá ceiricínacha chutha fé bhráid an chamasisiú in orpaig, an chiaadúir go nárna aon ar an fisrúcháin airthanáisc é sin. Gret O'Connor, nuachtaidí cethair, Corcaig. Sin bhfuil an fi láthir ón bhuiin ar fad, tróna maithagaí.